Willkommen bei Auto Review X, mega schön bisch wieder dabei. Hüt nemmed mir üs extra viel Ziet für is Auto, wo i de Schweiz fast scho Kultstatus hat. Mir ried vom 2026 Subaru Forester. Is SUV, wo entschied für Show und Trend gemacht isch, sondern für Lut, wo ihr Auto wirklich nutzt. Für Alltag, für Family, für Schnee, für Berge und für all die Situation, wo mer sich auf sis Fahrzeug muss chain verla. De Forester isch sit Jahr bekannt für seine Ehrlichkeit, und im 2026er Modell merkt mer, dass Subaru genau das noch weiter verbessert hat. Auf der ersten Blick wirkt der neue Forester vertraut, und das isch o bewusst so. Subaru hat si Design nchid radikal verändert, sondern gezielt modernisiert. Front isch breiter worde, mit neue LED-Scheinwerfer, wo sehr klar leuchtet und im Alltag top Sicht bietet. De Grill isch kräftiger, aber nchid aggressiv, und passt perfekt zum bodenständigen Charakter vom Auto. De Forester will nchid Protz. Er will funktionieren, und genau das strahlt er aus. Vo de Sied gseh mer sofort, wie praktisch das Design isch. De Karosserie isch kantig, de Fensterfront gross, und die Übersicht isch hervorragend. Das isch is riesigs Plus, grad auf schmale Bergstrasse, im Stadtverkehr oder im Gelände. Kei modisch abfallende Dachlinie, wo Platz kostet, sondern maximaler Nutzwert. Hinten zeigt sich de Forester sachlich und funktional, mit der grosse Heckklapp, wo ses Bild extrem einfach macht. Ob Hund, Skis, Velos oder Wocheneinkauf, alles findet Platz. Im Innenraum merkt mer sofort, dass de Forester für echte Nutzung gemacht isch. Materiale sind robust, hochwertiger als früher, aber immer noch sehr widerstandsfähig. Das isch kei Luxus-SUV, sondern is Auto, wo nach vielen Jahren noch gut ausgeht. De Sitze sind bequem, bietet gute Halt und sind ideal für längere Strecken. Vorn wie hint hat mer viel Platz, sogar für grosse Erwachsene, was im Alltag extrem wichtig isch. S Cockpit isch modern, aber Subaru bleibt sim Prinzip treu. Übersicht und Bedienung vor Spielerei. Is grosses zentrales Display unterstützt Apple CarPlay und Android Auto, reagiert flüssig und isch einfach z bediene. Trotzdem hat Subaru bewusst no physische Knöpfe für Klima und wichtige Funktionen integriert. Das isch grad im Winter, mit Handschuh oder im Gelände, en riesige Vorteil. S digitale Kombiinstrument zeigt alle wichtige Infos klar und ruhig, ohne dass es überladen wirkt. Der Kofferraum von 2026 Forester isch grosszügig und perfekt nutzbar. De Ladefläche isch flach, die Öffnung breit und d'Rücksitzbank lässt sich mit wenig Handgriff umklappen. So wird aus em Forester is echtes Raumwunder. Für Family, Handwerk, Sport oder Camping isch das ideal. De Forester passt sich dem Leben an und zwingt die nich, Kompromisse make. Motorentechnisch bleibt Subaru sim bewährte Konzept treu. De 2026 Forester setzt auf en Boxermotor mit verbesserter Hybrid-Unterstützung. Das sorgt für en tiefe Schwerpunkt, was sich sehr positiv aufs Fahrverhalten auswirkt. De permanente symmetrische Allradantrieb isch serienmässig, und das isch ein vo de grösste Stärke vom Forester. Kei zuschaltbare Marketinglösung, sondern echte Technik, wo immer aktiv isch und dir jederzeit Traktion gibt. Im Alltag spürt mer sofort, wie sicher sich de Forester anfühlt. Auf nasser Strasse, Schnee oder Kies bleibt er ruhig und kontrollierbar. S Fahrwerk isch komfortabel abgestimmt, aber trotzdem sehr stabil. Unebenheit, Schlaglöcher oder Schotterwege steckt er locker weg. Genau das macht ihn perfekt für die Schweiz, wo s Wetter und die Strasse schnell wechseln können. Auf der Autobahn isch de Forester ruhig und entspannt z fahre. Kei sportliches SUV, aber sehr souverän. De Lenkig isch präzis, de Gerschmig isch im neui Modell besser wird und o bei höherem Tempo bleibt s'Auto stabil. Uf de Landstrasse fühlt er sich sicher und sobald mer de Asphalt verlasst, zeigt de Forester sini wahre Stärk. Mit MX-Mode Chassis Mach, steile Abfahrt oder schwierige Passage problemlos mi is tre. O bim Thema Sicherheit isch de 2026 Subaru Forester sehr stark. Subaru EyeSight isch serienmässig und beinhaltet Notbremsassistent, adaptiver Tempomat, Spurhalteassistent, Totwinkelübergäng und Verkehrszeichenerkennung. Die Systeme sind sehr fein abgestimmt, unterstützt im Alltag und wirkt entschieden nervös. Subaru legt extrem viel Wert auf Sicherheit. Und das merkt mer im ganzen Fahrzeugkonzept. Was de Forester so besonders macht, isch sini Ehrlichkeit. Er isch nich gemacht für Social Media oder Status, sondern für echte Mensch. Förster, Bergbewohner, Family, Hundebesitzer, Outdoor-Fans, alle schätzt genau das. De Verbrauch isch fair, de Unterhaltstid überschaubar und Zuverlässigkeit vo Subaru isch bekannt. Das isch es Auto, wo du chasch kauf und jahrelang fahr, ohne ständig Sorge z'hab. Im Alltag zeigt sich, wie durchdacht de 2026 Forester isch. Hohe Sitzposition, super Übersicht, einfaches Ein- und Aussteigen und viel Platz für alle Mitfahrer. Ob Pendlerverkehr, Winterurlaub, Wochenendausflug oder Arbeit im Gelände, de Forester macht alles mit. Er gibt dir das Gefühl, dass du überall sicher ankommst, egal bei welchem Wetter. De Subaru Forester isch kei Trendauto. Er isch es Vernunftauto mit Charakter. Für Leut, wo lieber Technik als Marketing wend. Lieber Sicherheit als Luxus und lieber Funktion als Show. Genau drum hat de Forester seit Jahr e treue Fangemeinde. Und de 2026er zeigt klar, dass Subaru genau weiß, für wen das Auto gemacht isch. Wenn du e SUV suchst, wo ehrlich, robust und perfekt für die Schweizer Verhältnisse passt, denn isch de 2026 Subaru Forester definitiv es Modell, wo du dir ganz genau aluegsch. Schriib es i de Kommentar, was du vom neue Forester haltisch und ob er für di in Frage chunnt. Vergiss nich, de Auto Review X z'abonniere für mehr ehrliche Reviews ohne Marketing Blabla. Mir gsehn us im nächsten Video.